Nkareeba gari encumita. Ku gaaga tamazire Hoona okareebaho naiwe okareeba. Kandi ebyo Abanyi bakongoka. Abaganya bakongoka. Baganya bakongoka. Bate. Kwonka nyowe ndi Belga nengashosha. Nangwa oganiire. Kandi mwije mugye ngu naaba nagyerera. Bate. Oru rurikushuka amaizi niru. Kwonka obutagateera obumarwa bwaitu. Tukagwejegyerwa. Orashubwe ziri kweziringa. Muzeho mubitara tokuza n'okuteera munamu. Kabagarukayo kayatukyerereza ari nkahi? Shana tutume omwana aze kumweta ari nkahi? Iwe omwana iroko gyenda otureetere muzehi bagarukayo. Tumare orufu abantu bataahe. Muzeyi waherize? Aherize. Otukyererize. Kyererize baitu mwana. We nini? Akabaza ko kunywa wabahaire banywaho? N'amazire. Eh. Shamba yaba nenki? Obwire bwona kotukyererize sibagarukayo obwire nkahi? Nandyoke nandiko nange. Twije ngu tusibure tutahe tumare ebindi aha tutahe. Eh. Mbwenu bataka. Buzima mwebare kunyereka omutima murungi ahabw'okuba ebi ebirikwamazire hanu hamwe mwanyambire kihango ahabw'okuba ogu murimo gugumire manya tokakibaasa wenka eki. Gugumire. Tokakibaasa wenka mbwenu mwanyambire munonga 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 nahabwekyo twaza kutaaha naye omuhanda nangwa ngurimu kwonka tukyaineho ekizibu kimwe twineho ekizibu ky'akakaana kasigaire. Kakasigaire mbwenu tindamanya imwe nk'abataka oku murakiteekateekaho eky'ogu mwana. Ese ogu mwana twamugira tuta? Ahabw'okuba naiwe muzeeyi Ogu mwana yaba oramanya ngu kworora omwana kigumire hi bamusiga akyari hare munonga. Kigumire mwana we. Beisha ari nkahi? Kasigaire? Ara? Kasigaire kayabura yaza. Baana mwe kasigaire yaza nkahi? Iwe mwana rokoze kumweta oshemere kuba ryo kuzaali kuzaana ifekwe n'abandi. Mwete ogwo mwana. Era okumureta. Mbwenu tinde. Mbwenu oku twaza kugira. Kasigaire omu kanumure ku yasigaraho akiine ekireeberera. Hoona si twamugira tuta mbwenu shi yarareebererwaho kusiga aha. Wangi! Nibakweta. Noha? Anko. Reka tubanze twamara. Kiroko twaza kwiza nanokukabanza zeho. Baza kwiza. Aza tukora rugomo n'inyenda zeho. Ninyenda zo. Ngaha bosco yatakagiremu. Ninyenda kato. Ngaha. Ngaha iwe Mwana niwuzemu umurundi gumwe gonka. Nga. Ngaha iwe Kikyo. Katutaragaze batweta. Yego. Omwana ngugu bamuretse. Asigaye. Wangi anko. Omwana ni wowe. Mbwenu sindamanya uko twaza kumugira. Omwana ogu tutarukiize hare nyowe nanyija ngu aze owa nyina ento. Nyine entoremi rwabe namubaso. Agizire. Bwishi twakora ki? Omwana ogu naninja ngu tumutware omu kibiina ky'efuuzi. Apana omu kibiina ky'efuuzi kinaza kuyayanirayo. Bamutware owishe enkuru kyaho. Wona sisi enkuru oriya nansingo obukuru tari kumubasa ogwo mwana. Mbwenu nambahaire gye chance ngu ndeebe oku murateekateeka ahari ogu mwana. Kwonka mbwenu kyanshasha munonga kureeba ngu abantu boona abu mwamuragira ngu aze nananke bagye agyende naze aze kutaahayo timwantamu kanye mazima ishento. Mbwenu nyowe n'omukyara turaza kureebera omwana. Twaza kumutwara tumuteeke omu bandi baana baitu ayege nabo aku turaaryeho nawe niko araaryeho, akajwara aku ndaagurira abaana nawe niko aka karaajwareho. Mbwenu omwana naaza kumutwara erizooba. Mwebare. Mwebare munonga abakazi. Omwana obu yabonye sente nakure. Nakure. Ekyo mbwenu kasigaire tuze munda yemu ebaga yawe reero tugyende ahandi bataka ndabasiima munonga munonga munonga. Mwebare buzima mwanyambire kihango. Kare. Tokureba ku twatushabigura atwara omwana mbwenu tware kukyayeshoborere. Naza kumutwara ndaija kuguma ndamureetire abataka mumureebe yananka. Uyu akashera mukamaremu. Kuruhe mwana. Nimwe abashaija namara kufa kuruha. Turi bantu shi. Hariya naho. Mwe bana. Hati mukibayo nimutera omupiira. Nimwe mukazana muti. Nimugira yindi mirimo yo kukora. Abantu bakora muto mwana. Nze kasigaire 4 4 Mwatekire ki? Biri amahega. Jane, imuka oteguure kandi kamwaherize kurya manya obu kitateguure. Kakubwire kano bekwata ahaita amahega. Tegura aza ogaruke hano kimwe nakubaganira. Ejo. Niko bangambire master wawe yangambire ngo urakunda kuzana nshimuro. No mu kirasi naki? Nambeera. Niwe tata nambeera. Nambere. Mwenu bana. Ubwo mwana muramumanya kasigaye. Iki nayenda kubamanyisa. Nayenda kubamanyisa ngo turenda kuguma nawe hano takigaruka iwabo. Turaza kuguma nawe hano nyamwazo namurondire n'umwanya ahishomero ryanyu. Muraza kuguma mushome mugende nawe kushoma. Kandi mugume mumuhabure akubura amanyabera arejera kuri mu cyaro none ukirenda ngo wija kuno mugume mumwegese mumukocinge bwemu kugira ngo nawe agire ki ahike aha standard yanyu. Mwumvise? Ntabwo ejo kasigire. Manya mwana we ogiire omutango ndireke kurya ebitima. So mugume mumuyambe nawe kandi mumukunde. Twaguraga ibijwaro nawe turamugurira akantu kona ko turagure mu koma k'abana nawe n'umwana nkoha. Ikintu cyo nabenda kugira shi ikintu cyo nabenda kubagambira. Nababwira kutahika ishomero Kari ishaha zaho muze kuryama. Muze kuryama ngeze akari mutakererwa muzayishomero. Nakurana na Bella. Ubura afite nawe rero warara nawe. Ucha watera hano izi kunaba? Amezi nagataho gato. Kasigi. Garuka hano tere. Mbe nakugambira ekikumu kyawe. Aba baana barabagambira kutanaga obuveera mu nanka beitu tibakahurira. Mukyara shi wasiiba ota shi? Ezi enkoko mwazihaire amaizi? Amaizi nazigahaire ndi aho ndiyo nimpaata. N'amasha nindeeba timukenaki timukeereire narugayo. Yego ohuumwireho aho. Mwamutoora akashera oshomeho. Akasheshe sho kateire nkahi? Akasheshe abaana bakahenda omu kasheshe. Kambe nimpaata tukarahuka kurya nareeba waija na n'orugo. Kwonka mwamuka noruha. Nankabire mwana. Nankabire. Wokabire manya kuriya ei orikuba ori nihare. Nyowe kwonka na ninteekateeka ngu tuteho oburyo aha itaka eryo. Ona shi kawaruha. Turiteereho oburyo turirondere ab'okurihinga bagume batusharuurire oburo. Tuteho oburyo aha itaka. Eitaka riiha? Eryo eryahari. Tokore ngu iwe noruha? Eryo eryakasigaire? Eryakasigaire. Rimbeereire ry'omwana ku ndabonabona hi? Nyowe naaningira ngu onanki oheereze ab'okuhingamu bagume batuheereze oburo, batuheereze ebihimba ona shi kawakaba. Ona shi orababona ba. Egi mirimo nooza kugibaasa mwami? Ekyo kiteitso kyo ky'okupangisa kikaabonera. Nyowe naaningira ngu bagume batureetere ebihimba batureete kwonka amaani n'abahingi tokaababaasa. Kashi bo kaabeesigayo. Obumwe ku orikumugambira ngu agume akuheereze emizi, obumwe ayanga, agira ki ayanga, obumwe ebihimba ku akuba aihiremu ebye, webare mwami. Ayii, obumwe ku akuba aihiremu ebye ebi yaashaaruura, ogire ngu obumwe abikwima. Nyowe naaningira ngu tutemu abariisa, omwe omuriisa ku akuza kuriisa naabanza yaakuheereza sente. Twatamu abariisa mukyara, riraba ritaacweka eiriisizo obwo shi kandi. Kandi oramanya riri itaka rireera manya. Niryera. Kwonka notamu abariisa nomwe omuriisa w'ekirungi kye yaaza kuriisa nabanza akuhereza esente. Nozireeba omushaho omu ngaro tibikaaba nk'eby'abariisa, tibikaaba nk'eby'abahingi. Obwe kandi nangwa nyowe ebyo byona ebi oragamba tindi nabyo. Nyowe nanyine purani y'okugira ngu turiguze tugure tugure omuhaihi. Nyowe ekyo nanyenda kukikugambira kwonka nsiibire nkitiinire ngu otakaagira ngu niinyenda kumaraho eby'owanyu kandi ebyanyu by'abashaija. Buzima nikyo ahabw'okuba. Mbwenu shi ka nooreeba ngu katsigaire n'omwana muto. Katsigaire ahu araaze kukurira. T'okumugurira aha haihi, reero akaguma akikura akaguma akatuhika haihi. T'okureeba ngu kuriya ni haremi, n'abazigu baije bamwitireyo. Mazima ekyo kiteiso kikaabonera. Kwonka tikiraija kwetenga kuhitsya baabataka bo baabataka tikireetenga kubona nka kubagambira. Abataka shi baine enshonga? Eitaka mwa hati riri omu mikono yaawe. Kandi shi niiwe wanda kuba nk'omwana? Abataka niba nibenda amaarwa, niba nibenda biiha. Eitaka riri omu mikono yaawe mwami. Otiinaga ki? Omwana niinye ndamuheera school fees, ebintu byona niinye ntsigaire mbwenu ebyangye. Ebintu n'ebyawe. Obwo ebyo byawe ebyo. Nanka twaza kunanka. Twaza kuriguza reero tuteekeho enanka, tuteekeho oburyo. Ogure erya haihi. Ngure erya haihi. Ahabw'okuba omushaija ndinde naagwa aha kasi. Ndinde naagwa aha kasi, ndaza kuhinga. Ekibazo kyakigumire mbwenu. Nyowe omanye ekyabo. Wakibwa? Kwonka nakikora mbwenu nakikurukurura. Nyowe mbwenu manya nahabw'okureeba shana buri shaaha ndikuba ntari. Sibira gye. Mummy. Agani, allo, how are you? Ati mwasiraga mpozi. Mama twarugire. Mama, how are you? Mama, can you come to? Ndi aho. Musiibire muta shi? Muze mushutame. Mwashoma gye? Naanye nandi aha ninshoma Baiburi. Yesu akakora ki? Ngu Arooni ngu akakora ekibi aha iguru, ngu amaizi gaabura. Ahandi shi musiibire muta? Iha eshaho aha ntebe. Mwana wangye akabanza kuraka kugira ngu. Waapi twena nagaruka aha ishomero. Ebyokurya biriyo nibyija. Tushabe. Mube murekire nyije tushabe. Tituzare turikuza. Okatsigaire shi washutama otanaabire mu ngaro? Maama si Ebijiiko nibyo ebyo byonka. Omu iziina rya Patiri n'erya Mwana n'erya Mutima Omuhikiriire, Amiina. Kwonka esigirwe kuba muteera otuki? Ebyo byona. Ebyo Ebi ni bingi. Abantu naabaza. Tukye. Kandi kasigire kamwe muhereze ebyokurya bingi n'enki? Aa, niko twarire ejo batwararaga kubimara. Beitu iwe okarya otakabaza kunkuhuriza abaana? Niko tawe orikutu wabimuha nibi wamuha maama shugu. Haza binuzire. Mwamara mwaza kuheza kurya mugarukye muze kuzaana omupiira. Mukore emirimo mwamara kurya. Emipiira yaanyu ninza kubaitiramu. Twaaza kugikora niza kuzaana nk'akapiira mani. Oragira ngu omupiira Iwe nooza guri kwega. kukiisura. Haza naiwe omwishiki ogyenzire waagira amaryo otakayeyeta omwojo. Omwishiki obukaara. Nyowe ndi omwishiki. Oteyeta omwojo. Haza katsigaire tindikwenda oze Oza kuntegeka kukora omu omu maka gange. kapiira ku bakukusubura. Nooza kuba nka runyaanyoko. Ekyo oyozye esuwaani omare. Yesu niwe wenka oushanire mererwa. Ira nkaba ntuura nimbeterwa, kwonka obu kimwe. Katsigaire! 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 Orwo orubazo oru nyokwatiire eriino nkanoga ngu Tamamu orubazo orwantiire si omukono ogutuha wagureeta gume ogurabize ifo. Tinkuza kuteera egoroko. Nagukugwisize. Ninkutuza emwe. Mbwenu wanteera egooro egi. Tondoroka kanka katsigaire. Rabaho ijoza ah'iziba. Rabaho speed. Katsigaire. Nkushanga omupiira gwite. Tokuhurira. Murekere kuzayo. Ni mama rutera wacu. Ewa akatuma tutari kuzana omupiira. Katsigaire kabambera katsigaire okasigara. Biki muratuma uratuma we. Omwana aryata omwana aryata ogwo. Kayaza Katsigaire. Rabaho ah'iziba. Reta ekirika tugendane. Nkugire. Ni mama. Mama. Nkoreete n'enyanya nooreeba obunyata bwayo. Tinkuzayo nakugambira. Kanteekye haza eriizooba noosiiba. Ninsiiba ko simu niteeka hasi omu binyima. Kayesemera kasire ko arije nitusinisha zana omupiira. Nokuma nomubonabonesa nazamugira wenka. Tinkuzayo tinkuzayo. Nankora ki? Bisi ono obwe tomwana nkite. Tamam, bu ne ama ne oldu okundu. Haza manya nikaremera. Hati tuza toroka nza buri owanteeba hati. Beitu okuteeba tinduhire. Mbwenu ezirika neeremera kuza kugitembeza kuriya kurya. Teeba. Owa John. Naakakwata. Naaba nyine ishatu ahari ibiri. Nanta oine ishatu noowa tiinye shi? Aa, ee, ego. Ogume okurabya aha mukono ogu ogu bataateera. Yaakakwata. Ye. Ye. Yizire. Asigaire ndeetera amaizi. Amaizi kaize gareete. Amaizi gatware. Gatware, gatware mba ninteera 10. Re ngaga. Aho nakakutumira amaizi. Amapira na Mama, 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 mama. Ni mama, ati mama ni muno tero wachi. Amaizi kagare. Mama, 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 mama. Muno tero. Why abari ni wachi? Why? Ezekani yange. Ya, chata tu. Nabo amaizi. Tata mu kiyungu amaizi. Mama, mama, tokushobora kumuteraho. Wenda unyite. Nakugira ngu atase mu kiyungu amaizi aze n'okwata. Kwata hano mu kiyungu. Kasigire kanda. Akubura kasiri. Ni mama ka. Iwe ni Mureke arikwata. Hata speed. Arimu naahata. Mwana mjangu nituza kubona kwiga. Mama kandi nimbaasa. Konka mama, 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 mama. Mama. Turabasa kumanutira kasiri. Kasigire reka nkwatiro. Reka nkwatireho. Mama nakubonabonesa ha byasi reka nkwatiro. Mwana. Gomba hata abasana kubonabone. Bitu bana mwe nimwenda kunkurasa kasigaire. Kasigire cyakora ki? Mbwenu ogu yahasire kwate embuto zo kuzisibura. Zo kusibika embuto. Zo kusibika embuto. Zo kusibika embuzi. Speed zo kusibika embuzi. Embuzi zatuzitware. Konka mama toreka kasigire. Mama toreka kasigire. Kandi ozitware zoona kandi otakazisibika aha biki zikesibika. Omushaija mukuru ngu narira omushaija mukuru ngu noremwa tubuzi. Murafuta yo speed. Yahata kijya. Mama mureke, mama mureke. Kano kubona bone. Mama ndakakwata muzigo. Kashoroma ezi ntonga zange. Ebikoko kabizirire bikazimaraho. Harimu n'abashuma ba kashozi egi. Ekimwana obu nashoroma entonga zonka. Ntakabwine kitookye. Kanyete omwana aije yakiire ekitookye. Bosco! Bosco! Ija hanu! Taragaza speed ninkwenda. Yahuta taragaza. Bita abana ba hati nimwe. Munyitera ki? Niko orikwija noobuuza otyo. Mbwenu. Za hiipo omu rutookye oreete ekitookye. Ndeete ki? Oreete ekitookye nasiga nakitema. Kazi. Rahuka oreete ekitookye. Ruhanga wangye nkore ki? Gasigaire gasiisire abaana. Akugira abaana nyaruhire tigaza kugenda z'okutera. Kasigaire ashangira abaana nibakora, abaana baine emicwe mirungi. Kasigaire kwonka Ruhanga wangye. Ashangira ndi omukazi. Nyine amaani gangye mbwenu nahururukira aha bwa kasigaire. Mbwenu n'abaana batandikire kunjooga aha bwa kasigaire. Ruhanga wangye nkore ki? Wanga kuza kwenda ekitookye? Kare. Ninza kukworeka eky'okukora. Yokora otoorize emicwe ya kasigaire. Obu wayangire. Ayangire kukiihayo, kasita naaba ashoromeire entonga. Ka mbeesize, musiibe kwe, kasita timurikiri baana b'okuteekyera. Nambwenu ka nyetaahire, ndeebe, erizooba nimuza kusiiba kwe. Mbwenu okiri aha tokaimukire? Mwimukye, mwimukye, nimwenda kuza kwega manya erizooba. Ku bwasheeshire kare. Kasigi! Muka tugyende bwasheeshire kare. Mugire juba munaabe aha maisho. Bwasheesire. Tuma. Kwata ejerikani obanze ondeetere otwizi reero obone kuza aha ishomero. Ekyo gira juba. Gira juba mwana we. Otakaakyerererwa kandi. Haza mushembereize n'okubuuzibwa, muteho omutima, imwe nimugyenda mukoraho tukye ngu nimuza kuzaana. Muteho omutima. Kwonka erizooba eri twateera mu ishokye, erizooba ti rw'okubanza. Ishokye tiritiire. Erizooba otakamanya ngu n'orw'okubanza. Mbwenu n'eki? Gye. Empare yoona tegoriire. Rahuka mara tugyende twakyererwa. Timanzi nakweta tanyara ngu ojoze Reeba okanga. esaati yoona. Tinagikura ngu ojoze okanga. Tugyende reeba nkuswere n'omwishiki reero noshusha kubi. Eza twenda kubuzibwa wari tukoze tinateganisa. Aba nikiza kuba nikiteyamba nyowe kangyende. Ndakuniha. Kasigaire wizire? Yego mama. Ekyo tuura juba. Tuura juba amaizi. Gata ahansi. Kiija obe nonteera osituro haza ogire juba oze aha ishomero. Ija obe nonteera osituro. Ati mama. Ogire juba otakaakyererwa. Gira juba. Kore ki? Oze kusibika ki? Embuzi. Waaruga kusibika embuzi, oyozye ki? Esowaani. Waaruga kwozya esowaani niinyenda ohaze ki? Ebitookye. Kandi waamara kuhaza ebitookye, oze kusheenya ki? Enku. Ebyo nibyo naakugambira haza ogire juba. Yego maama. Ati maama, eriizooba ka n'okukora ebigyezo. N'okukora ebigyezo ogira juba nooza kuzayo. Hoona maama ninkora ebi byona reero. Ba nooza juba nyowe naanye ka mbe nintebeekanisa ebindi. Yego maama. Ebigyezo. Basigaire. Wangi maama. Eh?